Tervitused! Täna tulin Pärnu jõe jääle. See hooaeg siis teine kord ja loodame, et läheb seekord paremini. Eelmine kord oli vaid mõned ahvenad ja üks alamõõduline koha. Paar korda aastas, kui kannatab, siis olen ikka siin melus ka ära käinud. Loodame, et täna on rohkem õnne kui eelmisel korral, aga vaatame siis kindad kätte. Kolm püügivahendit on kaasas, siis panen ühele põigi, sellele oranžile panen viibi, siia panen põigi ja mul on ka, mõtlesin, et proovin, kui midagi ei toimu, et äkki ahven helistab hoopis. On see Pärnu Peipsi kombaini komplettkirvega ja otsas on kollane muska. Aga esmalt siis läheb, panen selle pisikese põigi praegu, et lootus ahvenale ja teisele paneme siis. Mul eelmisel aastal, kui see jää siin tekkis lühikest aega, siis toimetas väga hästi ahvenale ja tuli alamõõdusi kohasele lilla oranž viib, et see on mul kõige rohkem. Et selle panen ka. Vaatame siis, asume püügile. Algus on vaikne, proovisin põigiga siin ja ma lasen kombaini alla, proovime korra see äkki tõmbab, meelitab ligi. Tundsin, keegi togib, midagi toimus augu all ja alamõõduline, vimb jah. Et jah, ei ole seda kala, mida ma ootan. Ahven. Teine puuritud auk nüüd, tulin sealt ära. Tuleb siis ikka otsida, kui hakkab igav ühe augu peal. Neljas puuritud auk, küllaltki väiksel territooriumil hetkel ja hetkel on siis nagu surnuaial oleks. Peale selle ühe vimma ja väga õrna paari togimise ei ole mitte midagi. Olen siis proovinud kõike viibi, põike erinevaid ja kombain. Kombainil on isegi olnud jah, 2 võttu on olnud ja vaatame. Saadame hoopis põigi siit alla. Proovime viibiga. Ei mängi viib. Ma nüüd täpselt ei ole lugenud, mitmes auk see mul on puuritud, aga möödub juba siis teine tund juba läheb ja seis on päris nutune kala koha pealt siin. Ei ole isegi võtte.
praegu hetkel üks korralik vimb, aga ei tea, saab õhtul äkkiski, kuna siin muid võtte ja asju ei ole, siis võtan selle ilusa vimmagi kaasa siit. Ma võtsin kaamerat üldse põues, kuna siin midagi ei toimu siis. Aga siit sain ühe vimma siis. Läheme tal vere välja kohe. Päris korralik, 600 võib-olla isegi. Nii, nüüd ei. Opa, jälle korralik pärakas. Ossa juur. Kui ma siis vimba püüdma hoopis. Need on ikka korralikud pätsid ka suured. Midagi muud ei tule siis. Vimma äkis on ju väga hea. Nüüd tuleb veel. Alamõõduline koha hoopis. Toogist siin. Noh, oota. Vimbadega sealt sõbrutseb, jah? Mine. Saadame tagasi, elu käib sinna olla. Tulin siia keset jõge peaaegu ja jäätuvad rõngad, ei lase tööd teha. Nii. Äkki läheb mingiks suuremaks võtuks ka ikkagi lõpuks. Ei pea päris tühjade kätega minema tagasi. Mingit saaki ka ikka. Vahepeal panin kaamera põue sooja, aga sain 3. vimma nüüd. Okei, mulle viimast aitab. Lähme ikkagi nüüd. Vaatame edasi, kas kui tuleb ahvenat, võtan ainult ahvenat kaasa ja kui peaks õnne olema ka elu esimene mõõdu koha tabada. Proovin natuke veel siin augu peal. Vaatan, kas siin toimub midagi või kui tuleb vimba, siis ma liigun edasi. Vimba mul küll rohkem vaja ei ole. 3 suurest on küll. Nii, kas see on jälle vimb? Oh, jah. Üks jälle korralik vimb, aga läheb tagasi. Käivad seal augu all, torgivad ja Pärnu püügit olen nüüd tagasi ja tuld siia metsa ahvenaid küpsetama, aga need ei ole mitte Pärnu ja ahvenad, vaid püütud hoopiski Peipsist, et tänaseks ma olen nüüd jõudnud tegelikult juba ära käia ka Peipsi peal. Et kui võrrelda nüüd neid 2 käiku omavahel, Peipsit ja Pärnud, siis ütleme, et täiesti sarnased püügipäevad olid, kuigi kohad on ju täiesti erinevad. Et mõlemas kohas siis tuli lihtsalt otsida, olid üksikud võtud ja tegelikult ei ole saanud sellist päeva, nagu olete ikka pikisilmi oodanud, et istud siis ühe augu peal ja muudkui tirid. Et Pärnu pealt siis ikkagi tulid ära ilusad vimmad, 3 ilusat vimba, mis ma võtsin boonuseks kaasa ja vaid oli siis üks koha veel ja siis üksikud togimised ja kujunes ikkagi selliseks
pikaks püügipäevaks, kus õiget võttu ei saanud. Ja Peipsi peal täpselt sama lugu oligi, et üksikud võtud ja õnnestus ära meelitada mul sealt tegelikult suhteliselt pika päeva peale 8 ahvenat, mis ma võtsin kaasa. Tuli veel väiksemaid, et need olid sellised enam-vähem mõõdus, mis kannatas juba kaasa võtta sealt, et ma alustasin Tammispäelt. Tegelikult see oli mul teine kord Peipsil, üldse 2 aastat tagasi käisin ma kalataksoga, aga nüüd täna ma otsustasin, et tahan iseseisvalt kala leida ja läksingi mööda Peipsi äärt sealt põhja poolt rohkem. Et vaatasin siis selle järgi, kus autod tee ääres seisavad ja läksingi peale Tammispäelt, nägin, et seal on autod ja mehed lähevad kelkudega peale, et sealt ma sain vist 2 ahvenat ja pärast seda tundus mulle, et ei ole seal ka see õige võtt ja need üksikud võtud lõppesid ja edasi oli ainult vaikus ja suundusingi edasi veel rohkem ülesse poole sinna. Kuna oli päeva teine pool ja kiiresti läheb juba pimedaks, siis tundsin, et hakkan juba ajaga võidu jooksma ja leidsin ühe augu, kus sain järjestikku võtta ja 3 kala jää peale. Jõudsin veel mõned augud puurida, aga tundsin, et keha on juba päevast kunnatud ja ei ole mõtet nui 4 pressida. Et sellised päevad õpetavad võib-olla isegi rohkem kui need päevad, kus tuleb kala järjest, õpid tundma ilma, jääd, sügavusi ja natuke ka iseennast. Et kui päev on öelnud ja oma näo andnud, et täna ei tule, siis tuleb öeldagi endale, et aitab ja ei ole mõtet hakata seal, et pean nui 4 leidma selle kalakoha, muidu muutub asi stressiks ja kaob ära püügirõõm, et tulebki tegelikult võtta ja püügist rõõmu tunda. Et tihti me kujutame endale ette, et hea kalapäev on see, kus saak on suur, aga tegelikult on minu jaoks hea kalapäev see, kus oled lihtsalt kohal, ajad oma asja ja tuled tagasi tervena, rahulikuna ja lihtsalt kogemuse võrra rikkamana. Ja nüüd peale Peipsi ja Pärnupäevade kogemust on lihtsalt aeg metsas olemist nautida ja küpsetada lõhkel saaki, mis Peipsi äär meil andis ja nautida seda lõhkel küpsetatud kala. Aitäh, et olid kaasas ja järgmine kalarekk võib tulla juba teistsugune.